Anya ti kunam Lenny, bakit? Agbakasyon ni nanang mo dito lugar tayo? Wen, Carlos Lakay. Isu ti imbaga na itay imawag. Kailiw na kano ti apo ko na. Ay nawaw. Oh, ada ka di parikot, Lakay? Kung may kanumot agbakasyon ni nanang, tawan ti kadwa na ijabalay, bakit? Di damag ngarod kaya ti mapan iti ayan damanang. Awan parikot iti dayta, Lakay. Adamot bakanti a kwarto pagturugan da. Tapno makapagbanding met adag iti agabalayan. Nabayag met na panawan sipod na udi a nagkita da. Nga malagip mo ka diti saan da nagkinaawatan iti, bakit? Manumat atawanan tinapalabas. Napakawandamat siguro ti tunggal may sa, Lakay. Ay, kaano kay ngagbiyahe ni nanang mo? Inton Lunes to ka, no? Sige. Ibagak ka ni nanang tainton Lunes tumat ngagbiyahe. Tapno maminsan. Lay ni anak ko. Oh, apay ka din, nanang. Ada ka di parikot? Apay mo't adi mo imbagbaga nga agbakasyon gayam dito'y day taabebang. Nasaya at kitdi tapno makapagbanding kayo mat nga agabalayan, nanang. Kasano ang ma-enjoy ko ti bakasyon ko? Nuro pa day taabebang ti makitkita. Apay, di mo kailiw ni abalayan mo, nanang. Puwat, saan apulos? Ay, wow. Aging gasamot ita kat nasakit tinakamukan kwa na, nanang. Ay, wan! Jak malipatan tinasakit abalikas day ta akatugangam kanyak idi anak ko. Managuyaw tumag. Nabayagan day jay. Ngam diyo pa'y lagayam na lipatan? Kano agburok ti darak numakit-kitak ti panagropro pa day ta tao. No amok lang agbakasyon dito'y lugar yaw, ha? Sa anak ko man nga imay. Kunamlano asino maday ta sa lume. Kusilapan nakit din akasta. Di na mangaron pang bagay ti agkusilap ay nawaw. Anya ti kunam nanang? Mabusurak iti day ta katugangam, Carlos, anak ko. Apay adda ka diti saan nyo nagkinawatan? Ti kuna na siguro, nalipatak ti imbalikas na kanyak iday. Ay nananang, nabayagan day jay. Sa maysa, agpada kayo nga adda ti nagkurangan na. Inuyaw yu ti physical nga itsura ti tunggal maysa. Uray manupay atawan ti lumabas. Jak tupulos malipatan ti kasdya nga inaramid na. Nadala ang pagluganak, agawid aklatan. Kasangsangput mo pa'y laang nanang. Enjoy. Syaklaangan, Jeric, anak ko. Mangirwar ka iti plato kan kutsara. Wala lang. Hadaman ti salutsudak, nanang. Anya day ta, anak ko. Nakitak dalula itay. Agkin-kin no silap damat. Anya? Wen, saan da pingagsarita? Api akas dyan, nanang. Ay, kwa, anak ko. Ikanak man kit diti may sa plato dita? Nakaidasara ko niti kanan tayo. Ayabam da nanang tamangan tayon, Carlos Lakay. Uy, bakit? Makan tayo, nanang. Umuna kayo latan amangan, Carlos, anak ko. May mayat lata, agigitan tayo ang mga nanang. Ang mga numabuhi si taklang iti panagrup-ru pa day ta sa lume. Jak tuki di matilmon ti innapoy. Ay nawaw, ni nanang man. Na, iba't siya naklatan iti si Daag. Sa anak pa'y matki di amabisin Kunak man no, nagbakasyon kayo dito, itapno ag-enjoy nanang.
Kumaa, gam kasano ama enjoy ko ngay no adamat da ita sa lume. Ha, ninanang mo't abalayan sa lume kunayo mo't Kadagiti amin nga abalayan ko, isulaang ti kasta. Jak mawatan ti ugali na, nay dom-doma may. Dananang ngay, Carlos Lakay. Iba't yan tayo kano iday ti kananda, Lenny, bakit? Pagpadadaan na pride. Kontrolang ta boses mo, Lakay. Amangan numanggagmanan ni Jerry katak saludsod kanyak. Narigat ti agpanunot iti rason. Diyak amo katagitang agabalayan, bakit? Kasano nga rodan day talakay. Agbakasyon da kasta. Agkukulong dalatan iti silid Mabusor ka no ninanang ko, kinanang mo. Kastamat ti kuna ni nanang kanyak lakay. Kagura namat ni nanang mo. Bakit? Anya nga taaya ti aramidon. Tapno agsubli ti nasaya alin nang dagit agabalayan. Sakit ti ulo mo ti ipapaida ka tata. Gumatangak man iti asukar, Mari Mona. Day talaang, Mare. Wen Mare. Ay, Mare Lenny, adaman ti saludsudakan ka. Anya day ta, Mare. Nagbakasyon gayam dagiti agabalayan di tabalayo, Mare. Kaano pa'y? Idi pa'y Lunes asimbang da, Mare. Parikot mi nga rod kan lakay ko. Ay, nawaw. Apay mo at Mare. Katwan taaging ga ita kat kagura da titunggal maysa. Di da pa'y nakapag-move on idi iti panagapa da idi kalay sami ka ni Carlos. Ay, nawaw. Nabayag mo tanday chay, Mare. Mano atawanan tinapalabas. Day tangarod kat, Mare. Mano atawanan tinapalabas. Ngam aging ga itagayam kat di da pa'y nalipatan. Dahil tatirigat na, Mare. Mala, urayam tigat-gatang, Mare, ta isupot ko labiit. Asino tinagluto iti sinigang, Carlos anak ko. Niabalayan nyo nanang. Nagboluntaryo ngamin ngagluto. Isumalagayam Ay nawo. Anyat kahit mo asawa na. Isumat lagaya makastoy tiraman na saan anaimas. Isublik lang nga tag sidaklatan iti bugko. Aday tamanin nanang. Kimaro man ti kinapradyo. Kat no naimas man. Day tamot laang ti sindami itay. Jak nga rod kaya tiraman na. Ano saklatan ti agsida iti bugko. Gam ti agsida ti inloto na ita sa lumay. Anya? Datangkan mo to'y inapoy tayaw, Lenny, anak ka. Shh! Tangiwat yun, nanang. Amangan numangag niya balayan mo. Iso man na napagapaan niyo. Puno mo. Iso tinaglutoan niya. Di na siguro binantayan. Wano kurang tingkarga na adanaw. Tangiwat mo kunakmat, nanang. Uray kita, manak ka. Half cook, tinluto na ngayon na pa. Agin lalaing nagsasaw. Ngam kasto'y magayam, tiluto na. Ay, awan, ano kasta, nanang? Talaga asaan ama urnos ti parikot iti nagbautan niyo. Uray sanang. Awan tinasakit abakrang kaulay ni. Kita umot atin luto na ngayon na po. Natangkan. Kasano akanon day tangay alaman. Agpaanawa kayo mat anana. Ay saan? Saan nakapaabak iti day tabebang? Inuyaw na tilutok asinigang idi na palabas ng aldaw. Iso asaan amabalay nga agul uli makaklatan. Makapaawang ganas mo tiyag kape. Ay nawaw, siya ka ditipat patamaam dita bebang. Adda ka din ang nagmuanagan na sa lumay. Na, apay, ada ka diti daduma a tao dito, ajak makita, kanududu atamatlaang. Amo malagayam, agsaludsod ka pailang. Amaw, si kabebang. Idi pa'y nga ano sakti kasta nga ugalay, ma? Ay katuray siya kamat ah. Apay ti kunam ka de, kayat ka nga agbalin nga abalayan ka. Saan apulos? Katuray siya kamat, Numabalin laang tagpi
pili iti abalayan. Na, Anyan ti mapaspasamak dito, aya. ay bagbagaan day ta katugangam, Carlos anak ko. Mabalin ka de. Ano aga pa kayo kat adayo? Tapno saan amang nagtapu ko yo? Anang, Day taabebang tinangirugi iti apa, Leni anak ko. ay nawaw. Kasta ti pakpakita yu iti apu ko yu. Napaya siya ti pangibagam iti kasta. Kat ti katugangam mo tinangirugi anak ko. Agpada kayo laang nanang. Awan nagdumaan yu. Sana, natangtangsit day taabebang ngam iti siya. Sino tinutangsit, Lola Salome? Ay, kwa, Jeric, apo. Oh, makita yu day ta nanang. Ni Lola Bebang ka diti pagsasalitaan nyo? Ay, isaan mo, Jeric, apo? Saan, Jeric, anak ko? Kamali ti pa nakaawat mo iti imbaga ni Lolam. Saan ani Lolam Bebang ti pagsarsaritaan me? Husto ni nanang mo, apo. Ayan. Ti kumarik ti pagsarsaritaan may. Ala anak ko, no awanan ti aramidam, mapan ka iti sala. Maturog kan, kat ni, anya ti orasan anak ko. Makitam day jay nanang. Saan ko maungaing gagara, anak ko? Mamin ano nga min ayan, no agpinakawan kayon nga gabalayan. Manungal daw yun ditoy. Ngam kastapay lang ti ipakpakita yu iti apo ko yu. Ti kunayo pa'y agbakasyon kayo. Kasano nga'y ma-enjoy yu ti bakasyon yu no kasta? Ay, pasensya ka, Leni, anak ko. Pangaasi yu nanang. Agpaanawa kayo kumamot. Tasan kayon nga ubing. Apay ngay asyak lang ti pangibagbagam iti kasta. Baga amot day di abebang Ibagak to ka ni Carlos. Takasarita namot ni nanang na. Saan anasaya at ti kasta? Ang amaturog, kat Rabin, Lenny, bakit? Kasano ko makakaturog da tao. Kit inaldaw mo't ti panagap. Dagiti agabalayan. Uray ni nanang, narigat mo't ama kasarita, tayo pilit na mo't ti kayat na. Awan nagdumaan dalakay. Agpadadalaang amahilig ngagpinabason. Anya nga tayo ti aramidan ta, tapno maurmos tayo na. Pinadasta mo't ida ak kinasarita. Ngam awan latamat. No paawidan ta nga ida. Amangan no agbutang da bakit? Mga no panunutan da. Saan ta akayat ngagbakasyon da dito ilakay. Siyempre, itsambata no agapa da manan. Makauma ti aganawa bakit? Nasakitan ti ulok kilapayag ko. Sige, Herod. Kasta ti aramidan talakay. Good morning, Leni, anak. Ay, nawaw. Anyater aramidam dito'y kusina, bebang. Katsi ka, anya ti aramidam dito'y kusina sa lume. Umayak lang agkape. Dakas ka day. Mabalin ka day. Ano agkap-kapiak, di ka makigidgidan. Uraya mamalpas da tao. Naglawa mo tilamisaan. Wan ngabjak nga rod matil monti kapek no kasta makitkitak ti rupam. Saan kon aparikot dayta? Na, talaga kalkalabanan na. Tiko nam kaday kat nalipatak ti imbagam iday nga grup-rupa ak ababaw nan. Kat oray si kamat. Anya ti imbagam kanyak. Nalaadak. Kasta gaya ma. Ay, anday ko. Ibatam ti badaw. Tano sa ay pungot ka talaga. Lumaban ka ka makinaman. Bakit? Agring ka man bakit? Makatukturo kak pailaang lakay. Apay aya. Dananang, agbinbinog ka da abigbigatan. Ay nawaw. Anya ti kunam. Dananang ta, dagiti agabalayan, agap apadamanan. Day piti parakan ka. Di ko lang siguro agpaabak ka. Uray ka ladram ti kadakkel mao sa anak nga agpaabakan ka. Una yan dagita.
Awan lat aramidan dan no di agapa. Bay aman, di mo idaanawaan para makita Wala si kamat Kasano nga rod na kinabing ba dita? Ay na, babakit dan lakay. Amo dan ti husto kan saan. Puulay mo no inaldaw nga aganawa ta. Ay na, talaga anatangsit day ta sa lume. Nanang, ato siguro tinaisawang mo o di na nagustuhan. Ay nawaw, iso tinangirugay. No saan na nga inggoyot ti Badok, saan kami kumaan naglaban. Kitain nyo man talaga ngayon, nanang, oh. Ah, Agsarming kayo tapno makita yo. Naimbag ta saan pa ang nakariing ni Jeric. Sigurado nga adumanon ti saludsud na no nakita na kayong agap-apak. apay matakas tananang. Idi pa'y nga ibagbagak kada kayo, aliklikan nyo ti makiapak ni abalayan nyo. Ngam didak mo ti pangpangag. Suri nga minan ali ni anak ka o. No si bibiyag pa'y laang day di tatang. Sir munan na kayo manan. Kas kayo la ubing iti kas tangar aramidin nyo. Naimbag paikit di ti ubing atag paanawa. Da kayo ngay. Saanan ama ulit, anak ka o? Ay talaga saanan ang maulit nanang. Itulod da kayon kan ni Carlos. No kasta, paawidin na kamay. Awan matla ang sir-serbiyo ang nagbakasyon ditoy. Taday taagap, pamatyar aramidin nyo. Ay talaga asaanan ang maulit, anak ko. Promise, jak pa'y kaya ti agawid, Lene. Amumag, awan ti kadwak, ijay balay. Nanang, mag-impake kayo. Anyat kayat mo asawan, Carlos. Itulod kayo ni Jacinto tagawid kayo. Awagak ni Manang, tasukunan da kayo di paradaan. Ay, jakpay kayat ti agawid, anak ko. Kat no dahi tagap apatar aramidin yung agabalayan. Ay, saanan ang maulit. Promise. Grabe kayo. Sigurado kayo kadi? Wan, no kayat mo, kasaritak ni abalayan sa lume. Ornusan mi ti parikot me iti nagbaetan mi nga agabalayan. Pasensya ka na abalayan sa lume. Uray siya, kaya't kumiti agkid daw iti pamakawan mo, abalayan bebang. Napakawan ka na abalayan. Ay, siyak nga'y, napakawan na kademat. Ay uwan abalayan. Agpada tamot ang nagkamalay. Isu arumbang laeng agpinakawanta. Ay na, agaman naklaunay abalayan. Ala, agtugaw ka, ta itimplaan ka iti kapem. Ay, ikwa. Ay, saanan abalayan, bebang. Nakababain mo't ka? Ay, okay laeng kanyak abalayan. Peace offering kumatan ka Sikay, sikati makambaw. Ay, siya tumati agluto iti pamigat tayo. Nukas na kumakanayon, di met kuma. Awanan ti pagsakitan ti ulo mi nga agasawa. Ay na, pasensya kayo madan Carlos. Lene, bidrut may nga gabalayan. Malangarod, aramidan nyo no, anya ti rumbang nga aramidan nyo. Inton madamdama, ag-picnic tayo ijay beach. Tapno ma-enjoy yung matibakasyon nyo Ikariyo lang nga saan kayo nga agap-apa. Ay, saanan talaga, anak ko? Mangrugi ita. Friends kami manun kan abalayan bebang.
po, nanang. Yak man amaw anak ka, basta simang po mo laang dito'y balay. Anya? Wen, yak mo amaw no sa dino tinagap-gapuan na dayta. Intulod mo ko maidya barangay hall, nanang. Awan ti tao ije barangay hall itay. Iso nga inyawid ko pa ilaang. Ay padasam tuman nga ipus iti fishbawk anak ka. Magano makita mo iti aking kukwa. Madamdaman to, nanang. Sa pa'y madlaw nga imported nga asaw anak ka. Siguradaw, dakil ti bayad na dayta. Wan nga rod, nanang. Ada breed na. Nangina dayta numayla ko, nanang. Wen, isuanas ka na may sublita iti pudpud now nga akin kukwa. Ang mga numasapol pa'y adugfaw ti may pakan iti dayta anak ka. Dayta kit din, nanang. Marilene, nakitam ka day ti impus ti taga kabangibang a barangay. Ay nawaw. Anya timpos daya, Mari Anje. Ada ka no ti aso asim mangput iji balayda. Aya? Un mare, madlaw nga imported day jay nga aso. Ada breed na. No, maila ko day jay, sigurado mayat mo ti presyo na mare. Anya nga rod ti aramiden ta, Mare. Ay mare, alaun ta day jay nga aso. Ah? Kasanumat, Mare. Ang mga numadlaw da nga agululbod ta, Mare. Ay saan to ang mapasamak day ta mare. Lalaingon ta ti sumungbat no ada agsaludsod mare. Anya pa ilang rod ti urayam ngay, Mare. Ag-message kan kwa na, Ay, wun mare, wun. Mga rami dakla ang iti dami account ko. Tadyak kaya't nga usaran ti Facebook account ko, mare. Ha? Narigatay. Mary anak, saan ka kadipay analpas? San pa'y, nanang? Kay rugrugik pa'y lang ti agdigos. Ay kaagawaam nga rud anak ka, tanay. Agsasarunaw, ti umaw-awag ken ka. Dagulit ba't dagita, nanang? Jakon mabilang, numano ti mangibagbag ang akin kukwa iti aso asin mangpot dito'y balay. Ay, nukas ta nga road. Naskain nga agbalinta nga istriktaw, anak ko. Naska na maisublay day ta nga aso iti pudnaw nga akin kukwa. Pagsaritaan tanto kalpasan ti panagdigos ko, nanang. Ala-ala nga raw. Sige. Tagluto akpay nga raw iti pangrabyanta. No, anda umay dito'y balay, nanang. Diyo ititad adagos day ta nga aso. Kasanungay anak ko. Wen tapag-interesan matan ti daduma. Awan mat nga rod ti maitada prueba ako kwa day ta nga aso. Ay, kasanunga raw din daytan anak ko. No, anda umay dito'y balay kat maira na nga awanak. Dawatan yo iti prueba, nanang. Uray ladawan laeng. Wen anak ko. Bareng makita mo ti pudno nga akin kukwa ti Facebook post ko. Kat umay nan tualaan. Narigatan no sa bali at tao ti pangisublian tayo. Kaasimat day ta nga aso, nanang. Amangan no anya ti aramidan dagiti mang tagtagik kwa iti sandamat ako kwa. Ay, wen kayam. Ada ka din ni Kapitan ije barangay hall. Awan pa'y nga rod, nanang. Kumusta ngay, Mari Anje? Inawagam ka din ni Mere di takabangibang a barangay. Hindi pa'y kalman nga awagak, Mare. Di na mo sumsumpatan. Nag-post pa'y, datayo ka no timapan mangkita iti ayanda. Ay kat mapantan, Mare. Mano nga aldawan, ngam saan pa'y nga inalat yakin ko kwa iti dayjay nga aso. Ay, day tangarod kat, Mare. Sayang dayjay. Ay, nawaw. Kaano nga rod ang mapantangay, Mare? Kano ti day off mo, ya, Mare? Inton umaya Sabado, Mare. O di mapantayin ton Sabado, Mare. Mabalinlat na, Mare. Nga, sakbay ang mapanta.
planwintaan na imbag no kasano ti ikastata. Tapno agbaligi ta iti plano ta, Mare. Anya man ang plano yu ti kumarim, Angie, bakit? Plano? No, ano plano mo ti sasawam di talakay? Di ka man naging didiyam mo dita. Nangag ko tinagsaritaan nyo iti kumarim itay. Ay, nawaw. Awan day jay, dulpula kay. Eh, kita ama, habang ano kalukwan man rin ta. Kalukwan nga. Kamali ti pampanunutom lakay. Sigurado lang. Win ka day. Danag mo na ya. Jak kay at ti may babain manan. Ay, apo. Win ko naklangaro din. Paulit-ulit ka mo. Sirang plaka ka mo. Agtugaw ka ki day. Tamang idasarak iti kanam. Bisin mo lang day talakay. Manungal daw ti napalabas nga mawam ti umay mangala iti dayta nga asawan ako. Wen nga rod, nanang. Naibos man ng ti dog food a ginatang ko. Adala tamat dagiti agchat-chat ka nagtitext kanyak. Amagan no may samot kadakwada ti akin ko iti dayta nga asawan ako. Iso na lang ta dami account mo ti daduma. Diya daduma, no ibagak amang ipakita da iti prueba ako ko dati aso, umatras damatan. Ay, adamo laang ti imay dito'y balay, itay. Anya ti kunada ngay nanang. Nagasam, imbaon ka no ti boss da amang ala iti asaw. Boss? Wen, anak ko. Pulis ka no ngamin ti boss da. Kay saan ang makaumay. Isuan nang ibaon iti umay mangala. Naimbag man, tadiyo intad nanang. Ay, wala. Tawa mo ti maipakita na nga urayan niya a prueba na. Duma, nurse, doktor, amin na trabaho dita. Ay, talaga asabali ti ugali ti tao ita nanang. Uray saan da ako kwa, tagi ko anda. Anya katano ibagamlaangan iti dayjay amere nga isabat na ti asaw ijay sentro Mari Anjay. Tapno santan nga gastos iti plete. Saan ta paya mabannog? Ay, wun nga paisuan niya. Tapno santa na mapan iti ayanda, Mare. Ang, kayat na nga ta, akas ta, Mare. Padasam nga awagan Nagteksak itayon, Mare. Urayin talaangan at i-reply na. Ay, mapanan ti oras, Mare. Ay, Mare, loadan nakman nga raw tawagak. Mala, i-type mo ti number mo, Mare. I-type pa nga awag dahito ya tao. Sumbatam Mary anak ko. Dagulit nga ron, nana. Ibagakmat nga umay dalatan dito'y balay. Ay, abangan no, saan da mo nga amutidalan nga umay dito, yan ako. Imposible, nanang. Nalakalaang matamabirukan dito'y balay. Demanding pa nga ron dito'y nanang. Di kayat na, isabat ko ije sentro. Ay, nawaw. Sika pa yan ti aggastos, Dayta nga rod, nanang. Urayim latan no, at dati umay, yan ako. No talaga nga isutipod na nga akin kuka, ay anusan na ati umay dito'y balay. Pudno launay, nanang. Ay na, po talaga ang maruruda. Relax lang, Mari Anjay. Ay, makapasuron mo't dayta. Anya ti kunana aya, Mare. Di mo tin ag-reply, Mare. Naawagak mo, di na mo't angatan. Kasano nga rudin ngay dayta, Mare. Ay, Mare, masapul ang mapanta iti ayanda. No, ag-interview da ngay. Ay, padasan ta, asong bata na, Mare. Anyat amom, amangan no, makatsamba ta. Masungbatan ta, dagiti sa ludsudasa na ya. Unmat kit diya.
Agpractice ta pa'y nga ron sakbay ama panta. Tapno saan nga agkakanak ti ibagbagata ijay mare. Ay, wan. Hindi na minsan nga aldaw, at dati si mangput nga aso dito'y balay. Mabalin ka di ang makita, nana? No, aso yu day, jay. Mabalin ka day nga i-describe yaw ti matana. No, at dati prueba yaw, akas kuma iti ladawan, na nasaysaya at manan, anak ka. Ay, nawaw. Apaya ka sa pulan pa lang ti prueba, nana. Ay, wan nga ron nana. Kat aso mati kumarik dayta. Man, ano nga min ayan, no ito diulatan iti gayem ko dayta nga aso, nana. Ay, saan ang mabalay, nakong. Talaga nga istrikto kami. Saan basta-basta ma-release dayjay nga aso. Iti anya ko maaga po asaan yung nga i-release ngay. Ma-release laeng no adda ti maipakita yu aladawan wenno anyaman amang ipanegneg ako kwayo dayjay nga aso, nakong. Ibagaman no niya ti kulay ti asom ama pukpukaw, mare. I-describe mo, tapno malpasan. Adda ti kasla tuldok anang isit iti asideg ti matana. Ay, pasensya kayo nga sana kasta ti mata ti asaw asimbang po dito'y balay. Ay, kwa nana. Nabayag nga minon dayjay, iso saanan ang malagip ti gayem ko. Ay, pasensya kayo. Ay, nalabas kayo mat, nana. Kaslasaan kay amakarik namat. Kitain nyo akot nalidayan ti gayem ko. Alawon, nabayagan na diyag nagit-kita ti asok, nana. Ay, pasensya kayo. Angam talaga asaan ka. Tumanan ti agchat kadakwada, Mari Anjay. Sayang dayjay. Saanon, Marilene? Ag-move on talatat. Pagko na Mare. Saan datamat siguro nga am mo dayjay bakit? Ay, imposible, Mare. Nang runa ka, naging nadayo mo ti barangay tayo. San tayo mo't aklos? Wen matkit di Saan mo't laeng datati na pan iti ayanda, Mare. Iti kinaado tayo, ay siguradaw. Saan da ang ma-memorize ti rupa tayo, Mare. Ay, nagrigat mo't ngamin akasarsarita na gidya tao. Istrikto dalaunay. Ay, wen nga rod, Mare. Sayang ti acting skills ta. Ay, kunakman no, i-turn over munday ta nga aso ije barangay hall, Mary anak ko. Saanan, nanang? Pay asaanay. Saanan akasapulan? Gaputa, nakasarita kung tipudno nga akin ko kwa iti dayjay nga aso, nanang. Ay nawaw. Pudno ka day, anak ko. Wen, nanang.
Husto lang ti description na. Sala nga day tananang. At dapay insend na aladawan da iti dayjay nga aso. Na, kamaudyanan na. Maisubli mo ilaang ngayon iti among na. Wen nga rod nanang. Iti kinaado ti nag-message kanyak. May samat gayam at turista ti akin kukwa nanang. Ay nawaw. Naimbag ko ta saan taan na ilawan na nangi-release iti dayjay nga asaw anak ko. Wen nga rod nanang. Pakanan nyo lata dayjay nga aso. Tainton malampay nga umay alaan ti akin kukwa. Ayan nga iti aso, ako na masimbangpat iti ayan niyo, Mary. Ay, inalan ti akin kukwa, kapitan. Nasaya at mat nga ron, no kasta. Narigatan kami pa'y anang sapul kapitan. Naimbag man, na sana pinag-interesante sa bali at tao, kat kunam nga important ti breed na. No amuyo laeng, kapitan. Ado ti agmis-message kan umawawag kanyak, ako kwa da kano ti aso. Sa bagay, kastamat lang idyanda na birukan da akwarta di tadalan. Ado, ti umay di ti barangay hall, kaya nag-message iti Facebook page ti barangay tayo. Talaga sa bali ti tao ita, kapitan? Wan nga ron, tagikwaan na ti sandamat ako kwa. Sa dino tinapanan niyo kan kumarim Lenny, di na minsan nga aldaw, Angie, bakit? Ay ko, nakikaaro ba lang ang maglakay? Nangagmukanin, kagwarwara sa damag? Anya ada maglakay? Napan kayo kano, di takabangibang a barangay. Takayat yung alaan ti lost and found nga aso. Asaan nyo matakukwa? Anya? Ti damag ko kat dagulit kayo pa'y kano. No, sino mo tinakang gamit ti day talakay? Di mon saludsuden no sino. Ti kayat ko, ibagam kanyak no pudno ti agwarwara sa damag. Ay, kwala kay. Pudno ka di? Wen lakay. Ang last day jayon lakay. Sa ano na mauli? Ay namari Lenny, madanagan akon. Uray siya nga rod, Mari Angie. Ay nawaw. Ano kasta? Amo mo langan, Maray? Wen, Mari. Diyak amo no sino ti nakakita ka data, Mari? Ala, amangan mo no ni Mary, tinangiwaras, Maray. Posible nga iso. Ang mas daawak no kasano anak kadanon dito'y barangay tayo, Mari. Nalabit nga da ka barangayan tayo nga amamon Uno, ada nakakita ka data, idi napantay iti ayanda. Ay namaray. No amom laang ay napo, kasla mabagtita ko namang pampanunot. Ay uray siyak, Mari. Nakababain ti rumor, Mari. Ay, saan talang arudi na naala day jay? Ay apo, naistoryata pa imot. No maamuan day to'y dagiti kakabsat ko. Ad na nga iba indak, Mari. Ala ko uray siyak Nilalakay ko mo Mare, kas taunay ti ungot na kanya.
at mangisara itiri daw, Peter. Amumat nga dapay lang nakaturog. San ko na barikot day tami? Ay nawaw, Makapabwisit iti ti kastoy abiyag mo. anya launay ti pagpupungtutam aya, Peter. Umanaw ka man iti sang wanak ta masurunak iti panagroup probam. No agsasao ka, kasla sa anak nga asawa. Anya kami ti pagpupungtutam aya. Damag ka matadamag. Apay, adda ka diti may tulong mo ah. Isungarod nga agdamdamag da tao. Kita ka man lang. Ay nawaw, sa dino nga yan ti papanam. Adto yung tigat-gatang Mari Ami. Agyaman ak launay Mari Jonah. Ay, pakilistampay man laang. Bayadak to, inton itid ni Manang Lili titangdan ko naglaba. Awan ti parikot no may papan iti day tabanag, Mare. Di ba ni tagod piyer ka mat. Ayun gayam, limabas nila kay mo dito'y tersenak ikay. Kaslad dati kaapan ha. Ay, jak man ammo, Mari. Jak ammo no niya ti pagpupungtutan na. Amangan no adda tinangag na adina na gustuhan, Mare. Anya ko mangay, Mare. Saan ko matapagsasawan nila kay ko? No kasta nga agawid ije balay anabartag. Agtaltal na akmat. Anya nga tati makagapaw, Mare. Day tati santay nga ammo, Mare. Di Dituyak pa man nga gistambay pare nanday. Tagda ka di parikot, pare. Marurodak nga rod pare. Itian niya aga po. Diyak man na mo pare. Basta maasarak. Ay, nawaw. Naibus samot nga minan ti kwartam, pare. Ha? Awan samot tin ti kwartam, kunag. Day tapay ti may sa pare. Kasano kumasaan ama ibus ti swildom. Kat uray saan mo akaklos. No nagpalibre da iti arak. Kat mangtad kamat, pare. No kayat mo akit makitrabaho ka manin kada kami. Tapno adda manin ti kwartam. Sampay pare. Apay ngay, pare. Awan timod kong agtrabaho pare. Anya? Anya nga rodan ti planaw, Peter. Diyak pa nga rod mo na na. Tulungam kit din ni bakit mau. Numasadot ka nga trabaho. Si kakuman ti mga wir iti anak yaw. Tap numakainan na wan numaaramid mat ni bakit mau dagiti trabaho na. Nalaka nga rod ang mabambanog na na. Nagadulakid di ti mapanpanunot kahit. Naa. Ti pa nagkunam kaday kat saan ang mabambanag ni bakit mau. Imayak dito eh. Tapno ag-relax na lang. Saan atap no sermonan tak? Ay nawaw. Adda ka dito'y nga agre-relax. Ngam ni bakit mau mabambandaw ije balayaw. Diyo lang idiretso. Diyo kayat nga agistambaya dito yun. Sana kasta ti kayat ko asawa na nakaw. Gusto na na. Di kaya agpalawagan. Adda pumudot ti ulo. Naibos siguro man ti kwartam. Iso anapudot ti ulaw. Aggagat ka ngamin tapno adda kwartam. agpasentro ka ita, saan ka di, Mari Jonah? Wan, Mare, mapanak ag-purchase iti lako. Mabalin ka di agpawit, Mare. Ay, wana, Mare. Anyat ipawit mo. Ipawit ko kumatoy basit anateng anapit ko, Mare. Pakidagas tulatan ka ni manang ko. Awan ti parikot, Mare. Di bali ta usarin mi tilugan mi. Ay, manungay ti plete ti ipawit ko, Mare. Uray saanin, Mare. Isupay mat apagkrudom, Mare. Saanin, Mare. Idulin mo kit di, ta isupay nga igatang mo iti masapsapol yo. Ay na, agyaman naklaunay, Mari Jonah. Ayun gayam, saan samot nga agaw-awid nila kay mo di tabalay yo, Mare? Agaawid lang no kay kayat na, Mare. Saan kami matunayan nga agsarsarita? Takanayon mat at napudot ti ulo na, Mare. Ayan tay badok ang nalabaga. Kitaam iti kabinet mo, lakay. Agsalud-sudak ka day, nung nakita ijay, Ay nawaw, di ka agungat, Pasino ti saan lang makaungat ng kastalaan? Kanayon langan ang napudot ti ulom. Apay aya.
Erwar mo kid din ti t-shirt ko, taad dati napatig apapa na. Mabit laeng. Di mo ka di makita abisi ak. Kumporminto ngamin pang ipanam. Di ko namkit di mo amo ti mang sapol. Numaminsan, di mon pakibibiyangan lagi ti kaos ko Makapasurong ti kasta. Kasano asaan ko apakibiyangan, kat ultimo mureng mo, sa dutampay nga ilaba, sa ita, napudot man ng ti ulom kanyak. Jakmat ammo no anya ti makagapo. Umayak man, ami anak ka. Agtugaw kayo pa'y nanang. Agyaman na kanak ka. Kumusta kayo? Kumusta ti apo ka? Nasayaat kami mat nanang. Nakaturog pa'y ti apo ko yo. Ni Peter ngay. Jak amo no sa di naman ang tinagturungan na nanang. Sana kung nagsaludsod, tanapudot akanayon ti ulo na no adda dito'y balay. Ay, oray idin apan ijay balay. Oray mayak ti panakisaritam kenkwana. Maday ti sungbat na. Ay, day tangarud ket nanang. Naibos siguro manen ti kwarta na. Iso anapudot manen ti ulo na. Kasano, kat oray di na am mo, kat iliblibre na kano kuna ni pari nanding. Uray idi saan pa'y anang asawa. Kasta ti aramid na, anak ko. Naparamag no adda kwarta na. Ngem no maibaw, say na. Kalaban na mo ti kabalay na. Ay nawaw. Anya tar aramidom dito'y balay, nanang. Kas makita ma, tinulungak ni bakit ma. Agawid ka, nanang. Adaak mo ten. Kita ma, ang mga nupagpupudutam tumanan ni bakit ma. Apay, anya man ang timpulong dito nga ami kada kayo. Awan, timpulong na. Oh! Japat siya na sana nagpulong kada kayo. Amok ti ugali na dito nga ami. Ay, apay ngamin ay anapudot ti ulong. No kwarta ti makagapo. Agtrabaho ka ngamain. Saan aday ta agsadot-sadot ka? Into nawan kwarta, kalaban mo agraman ka balay mo. Kwarta mo, sasawon yun ita. Saan ka di akasta ka iday? Napudot ti ulong no kasta zero balance ka? Tangiwat yung kadinanang. Nakababain ka lagi ti karuma. Ang mga no panunuton ta nga awanan ti kwarta. Ay, oray ata pud numag. Anya ko matipagbainam. Apay ngay, di kay mutun mangidasar iti kanag. Anya kalakit di matan lakay. Si kamatan ati manggao iti kanam. Na, kastakan ita. Saan na kon nga idasaran iti kanag? Kas na ko nakitayan. Anong samti aggao ta na banugak. At damat ta naluto. Aggao ka laeng. Ay na, talaga pumudot ti ulog no kastoy lang. No awang kwartam, agsapol ka iti pagtrabahwam. San aday ta iraman mo amin a tao iti aglawlaw mo? Nita, sumungbat pa ilang amin. Pudno ka day? Awanan ti inig ganam a kwarta, iso anapudot man ang ti ulom? Saan man akong pumit idamdamagang bakal? Ay awan no kasta ka? Ang mga numalipatak nga asawa ka. Dagga po kasamat ti ayan da Peter na nahikang. Wan, napan ko lang sinarungkaran ti manugang ken apukaw. Kumusta matan ni Peter nana? Adda ka di pa iji balay da? Napudot nga rod ti ulo na itay simmang pag. Naibos nga minin ti sweldo na nana. Sadot anaparamag. No adda ti kwartana, ilibre na uray di na amaw. Ngam no awan ti kwartana, ay apaw, napudot ti ulo na. Kastamat lang tinaibagak ken kuana idi may dito'y balay nana. Narikat nga agpaisaw, ti maawanan iti kwarta nana. Di na ammo ti agtipid, ket sadot mo't nga raw nga trabaho. Idi na minsan, at datin libre na iti arak ken merinda. Uray di na mo't amamaw nana. Jak mo't tinilapdan ta mga no at dati may bagana. Kayat na ti agpasikat, ngamnay. Isumot laeng ti kakaasay kan agparikaot, itatapulos nga awanan ti kwartana. Mairaman pa yun ti kabalay na.
Bayada kung ti utang ko, Mari Jonah. Nasayaat mo at tanalagip mo timay, Mari Ami. Itotal mon, Mari. Tanas kan nga agawid akmat la adagos. Tawan kadwa ti anak ko ijo balay. Awan mat nga rod nila kay ko. Humay ko lang bayadan ti utang ko. Kan alaag ti impaw it ni manang ko abayad tinateng ko, Mari. Ayun, Mari. At dati 5,000 nga impaw it na. Isupay ang may gatang iti masapsapol mi, Mari. Ayun, Mari. No kayat mo, mabalin mo't nga i-display ti dadumaan nateng mo dito iti resena. Sige, inton sumarunong aga pitakmanan, Mari. Ala, mabait lang nga rod, Mari. Ta itotal ko no mano ti utang mo. Awan ka di ti papanam italakay. Mas makita mo, saan ka nagpulis? No, kailangan kumakan ka. Sikapay lang ti makamo iti anak ta. Adalabi it papanak. Ay nawaw, sa dino ti papanam. Iti ayan damari saling. Kanya taramidom iti ang damari saling. Mapan ko lang bayadan ti utang ko lakay. Nagawa ma, di kag pakarabi, tadamot tilakad ko inton madamdama. Aging ka di ita, napudot ti ulom lakay. Saludsudom lang amin. Ura madlaw, saludsudom latta. Usar mo man ta common sense mo. Lunes, pare Peter. No kayat mo Ay nawaw, narigat dahi ang trabaho Amin na trabaho kat narigat pare. Awan tinala ka. Ay, makitan to pare. Umay kakit din pare. Tapno adda di kadwami. Nadahak itimot ngagtrabaho. Umayak. Ngamno awanak. Kaya tasawon dahi ta. Awan timod ko ngagtrabaho pare. Saan anasaya at nga agsadot-sadot ka pare. Sapay na pudot ti ulom no kasta nga awan ti kwartam. Saan mayot pare? Si kajay klase ti tao akagura na amin ti tattaw iti aglawlaw na kung kasta nga awan ti kwartana. Uwanan pare. Friendly advice laang pare Peter. Agbaliw ka. Sakbay pa'y ang mauman ni bakit mau. Awan na no kasta. Sadot ka lang arod na parang magkapay. No awan mo ti kwartam, kalaban mo ti kabalay mo. Naimagabigat mo. Ame, bakit? Ay nawaw, itaman pa'y asaan napudot ti ulo na. Good morning, kunak. Di mo ka dinangag, bakit? Ay ikwa, naimbag abigat mo mahit lakay. Masapak arong marita. Sa dino ti papanam lakay. At ati trabaho mita, bakit? Sikapay lang ti makamu di ti balay, O sige, agan anad ka lakay. Dakon, pare nandeng. Agrobot tayo ka din. Nasapa ka launay man, pare Peter. Una ta, bilin mo mo't masapa kami nga umay, pare. Gimagat ka. Wan pare, ta narigat tagsarot sa daw. Narigat nga di kwarta. Kasta pare. Aggagit tayaw. Tanarigat nga agpaiso ti agsapol iti kwarta.
Kang runaan iti amin, no adda ti kwarta, san akum komporme ti pangigasgastosan pare. O sa rin kit di ti pagsayaatan ti pamilya. Nagyaman na kadagiti pamagbagam kanyak, pare. Awan day jay, pare. Musa nagapuking ka. Amangan no aging gayta ka. Sa anak pa'y anak Amiris. Kumusta matan nila kay mo, Mari Ame? Saan mat una yan anapudot ti ulo na, mare? Ay kat nasaya at amare. Nangag ko binagbagaan ni Manong Nanding idinagsabat da dito'y Teresena. Aya? Wan mare, barang makaamiris matan Amangan no agbain kan kumpare na ananding mare. Isumat lagayam anasapa arimwar idi agsapa, tada ka no trabaho na. Nakangag matgayam ka ni pare Nanding. Wan mare, nila ang gayam kumpare na ananding tidenggan na. Barang aggagat matan amare, tapno saan na ka napagbalinan akalaban no kastang awan kwarta na. Tangdang ko, Ame, bakit? Ay nawaw, nasapa ka mat Peter Lakay. Sakto lang, bakit? Kalaat matagim magat ti asawa ka. Bakit? Husto ni pare Nanding. Naskan nga aggagat tayo. Tapno saan nga agbalin a parikot ti kwarta. No kasta ka na yun, sa anak ton nga agparikot Lakay. Manipod ita, aggagat akon. No dati swildok, iyawat ko king kadagos. Narigat ti maawanan ni ti kwarta, bakit? Parikot mo amin a parikot dito'y lubong. Manipod ita, urnungam ti tangdan mo Lakay. Saan aga putad da kwartam kat kumpormi matan ti pangigasgastusam. Kan agagat ka. No addamang pordiyakan ka, mapan ka adagos. Kasta taramidak, bakit? Pasensya ka na, no? Napudot ti ulok iti kalabas, bakit? Tinapatan, nakaamiris kan Lakay. Saan nakmat siguro na pagbalinan akalaban no kasta nga awan kwartam Lakay. Talaga saanan, bakit? Gaputa aggagat akon. Tapos saan tayo ang maawanan iti kwarta? Ay, nawaw! No awan ti kwartam, agsapul ka iti panggadam. Gagat ti kasapulan, tapno ti biag ket agprogreso. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.